Anti era ako kali mutegeevu. Nabamba okuba nga kino nekibanda kya Nabamba ki eh, eh, spirit eyo eh, etonda kwegamba nagava obwananyini bwomwirugavu mpegana abo benda kusasasasa obwananyini bwomwirugavu abe nga abundabunda mu nsi ye Pegaano kino kino ekifo tikyalukale nti kwegamba omuntu kyoyenda kyoidha nokola ghano tikyalukale kiri ku mwene kyo. Kale mpegaano ole ghaba nga ti mudagaali era taikiriza na mudagaali ghazira nsonga lwaki aleeta ghano emikolo gye. Uganda ne ki n'eddagala lyayo singa tubaikiriza abantu abo okwidha okola omukolo nga Uganda n'eddagala lyayo ekitegeeza ne Uganda ne Nakazadi edha kwidhayo neteeku n'abamba waayo ne Uganda yona edha kwidha eteeku ki so tuli kusaba busabi nti ebintu bino bulimu okweyendeza aye nga okweyendeza okutali kuki kutuufu era nabali kuleetera eigwanga lyaife lino obusoga buno okukola ki okukyankalana bali kutomera bitakola ki ebitatomereka Odinga bali kwidha kwonona buwangwa bwaife babiseegho ebyaibwe. Baba titujja kwikiriza bantu abo kuba eno kuta ku ngoye bali kunonia bakavuyo tutabuke buki. Ghano tusinze agho lubaale musambwa gwonka muze kibiina nti Uganda new biki biki wano tibiidha agho. Abo abantu bamweyana baja Buganda. Owa lubaale nga ali ku lubaale yenka ghano takola ki? Taidha agho. Owa Kiwanuka ghano taidha agho. Owenkuni nga atyaime ere ku kiswa waire ebuukula etya ghano takola ki? Taidha agho. Ghano aidhagho wa lugaali isirutu lwa laini isatu gwebeta Nabamba. Ifo tuli wano tuli kudaaga tudaagirira Nabamba ow'omu maadhi atugabirire batabane bye yata ku bukalu eno ye tutyaime tufune abaana baife okola ki obutalemala n'okubaagho obulungi. Bandwa bwa lubaale weena oyetebwa muswezi, aye otuli ghano tuli badagaali. Ebikondo bya dhaadha ono ow'omu maadhi mule otuli ku bukalu nga owakazaala abaana bo ng'oli ghano budagaali. Omwana yaaja yaasenga e Kamuli amanha nti bbaabba ali gha? Ali Budagaali. Kye ndi kwenda imwe abasirikale ni RCC mukyege kuba timukiidhi bino timubiidhi eby'obuwangwa. Uganda n'edagala lyayo kibiina. Nze nkibairemu obukulembeze emyaka eikumi nga ninze difensi owa Uganda. Era kinkoze bubi twidhukirira eidhina nga bbaluwa edho ndhireseeyo. Era lwe ndi kwiraku eno ndakola kopi ngigheeku n'oyo ngitwaleku n'ewoono. Kuba ni pulezidenti waikyo ne likoda ndi nayo ye yatutuma ni Sinalaba gaali. Ebikolwa ebikolwa by'ekibiina ekyo twali e Luuka, DPC ow'e Luuka yamubinga ng'alese n'olukiiko. N'empapula edhaigalagho walyabira ndi nadho ekibungo kiti. N'ofiisi ya Pulezidenti yasayiningaku ndi nabyo. Mperaano ere e Buganda mumuwuliraku ng'afukulayo aidha eno aidhi nti Abasoga basiru ali kwenda atusirughakize eno. Ekibiina tikivugangaku musamize. Ekifo kino kya Baswezi. Kati ne bagamba nti tebaja kwikiriza kino kiba kifo kya bayiwa kubeerawo naye kifo kyaki kya Baswezi. Ate omukolo gwange teguliko kiseera, nyinza okukola nga buli nnaku buli nnaku okumala omwaka mulamba kuba omwaka ogwagwako tetwakola mikolo lwa covid naye kati olaba baguddewo nja kuba nga nkola omukolo kati nakola ntya omukolo nga bali kifo kino nga bakizzeemu Bagala kuleeta akavuyo mu kitundu muno, baleete akavuyo mu mbuga yange. Abaana ba Katuli. Abaana ba Katuli. Twafunayo obutakkaanya mu bano bannaffe abasamize bajana ne balwana paka uh, gundi osi w'ebudondo najja nange ne bankubira ne nzijawo waliwo omuvubuka eyava eyo Buyende ngagamba naye alina gino emizimu egyabwe gino gye bayita Nabamba ate ng'olwedde wano ku mwalo waliwo Nabamba owaabwe gwe bagamba aliwo omwami bamuyita Hassan Isabirye. Lyanabamba. Kati lwakuba tino ziri gurupu bbiri twakirabye nakirabye tino bayinza okuddamu okulwana. Kyova olaba nagenze nempita enjuyi zombi nengamba zijje tutuule wano ku mwalo wennyini omukolo gugenda okubeera twogere tulabe engeri gye basobola okukolera wamu okusinziira tino byona bya buwangwa.